Cittamanaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānāya kataṃ hotu. Tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānāya kataṃ hotu anāgate kāle. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Sādhu, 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 sakkaccaṃ mayaṃ bhante bhikkhavo okāsaṃ. ถือว่าเพิ่นญาติโยม